Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita tetap merindang kita ngena cherita ke endang sigi disediaka aku ditu ngambika kitai enda ibuh mayuh kelikuh enda ibuh mayuh bekenang ke utai bukai aku ka terus. Nampung ke kitai cherita Manang Sangin ba tusun ke sepuluh. Nyadi begitu, kebuah aku ke nampung ke kita baru tu laban aku udah nanya kita uhh kita setuju ka aku nampung tu tauka enda. Nya ukai ari penemu aku peninga, ari penemu kaban aku iya ke ngempu cherita tu iya nya uhh Juni. Gani nyadi uhh nya nama iya peda kita uhh enggai kena terang peda kita uhh nya iya Juni Gani nya iya ngempu cerita. Nyadi aku tu ngenatai ke iya tang aku nyau bebanding ke saut kita setuju meh aku nampung tu uhh ke ujung ke agi. Nyadi aku berengkah enggau tusun ke sepuluh sekali tu. Nyadi tusun ke semilan cherita Manang Sangin tu deleka ka aku nangka Sangin ke madah kediri ka nyumpit deh ka bejalai ngiga jelu tang datai da kampung tak nadai meda bekau jelu. Alit nal ati iya neh. Nyadi nyau baru duduk iya tak ninga orang ngangau ke nama iya. Dini enda tekenyit deh. Orang ke enda dikelala tak nemu nama kitai. Agi ga orang nya lalu madah kediri ka ngambi iya ka ngemai iya begama. Pama laban Sangin tu suba. Nadai kala enggau orang nemu begama tang tu orang ka ngambi iya begama. Ha alit enda lah ati Sangin. Iya madah kediri enda nemu tang orang nya nemu dilegi. Enti dih datai din pia deh ko. Orang nya bejako enggau tang orang ke ngambi iya madah ke nemu amat nyelai tu. Nya kitai nemu. Enti ukai ditulung antu. Enda iya ulih baka nya. Nya endang sigi antu ukai mensia da pelaba iya ke ngambi ne tadi. Nyadi sangin kenu ko cherita lalu nanya bah dini endo menua dek dakih ke ngemai aku begama. Pia deh ko sangin nanya orang nya tadi. Di endo menua ke tuju tua nya. Din aku tu diau ba lubang batu din. Pia deh ko orang nya tadi nyaut sangin. Nyadi tak bejalai meh seduai iya bukit tiki au bukit turun bukit tiki sungai dulu sungai dili pala dulu pala dasul kaki dulu au pala dulu pala sungkul kaki dulu kaki dasul kenu ko. Tak bejalai meh seduai tadi enda berasai. Dia meh seduai iya lalu datai ba rumah orang. Nyadi nyau tekenyit sangin tu maya seduai ke datai ba rumah nya tadi. Laban kebuah iya tekenyit, orang tu tadi bejaku enggau iya madah ke rumah diri ba lubang batu. Tang meh sekali tu sangin meda rumah orang nya tak rumah panjai. Umas iya pemanjai rumah nya dipeda sangin. Kenu ko cherita dini enda alit ati sangin. Nama orang tu tadi tak madah ke rumah diri ba lubang batu. Pia deh ko sangin bejako dalam ati iya deh laban. Kenu ko cherita, orang tu endang nadai madah ke nya ba rumah panjai. Tang tu tak rumah panjai. Sapa enda orang tu. Pia deh ko Sangin bejaku kediri dalam ati. Nya benung Sangin tak. Berundingka utai ke nyadi tauka jaku ke disebut orang ke madahka iya nya tadi. Dinga tang ngangau orang ari bilik. Kenu ko. Eh, lalu sangin pia deh ko orang nya tak ngangauka sangin ari bilik deh. Nya tak ari rumah orang tak bisi ngangau ke iya. Kenu ko cherita, amat alit enda alai ati iya, orang ke derumah pan udah ga ngelala iya. Nyadi, Sangin lalu nanya orang nya ke enggau iya tadi, Nama tu rumah kita tu? Pia deh ko Sangin bejako deh nanya deh. Au, tu meh endur aku. Pia deh ko orang nya bejako enggau Sangin. Kenu ko cherita, tak enda lama udah Sangin ke dikangau ke orang duduk lalu ke orang dia. Dinga tak ngangau baru orang. Jampat amat ngangau ke makai. Makai Sangin. Pia ga ko orang nya. Apu. Sama pama orang tu. Pia deh ko ati Sangin. Tak ba empai angat burit duduk nya udah ngangau makai. Sapa enda. Orang tu sikal amat ngereja utai. Pia deh ko Sangin ga bejaku enda mesangin mansut enggai nyadi dipansut utai nya laban utai nya nadai kaban enggau berandau iya tak semina siko aja debai orang datai kia ba sapa ka mansut ke nya deh. Nya simpan meh nya jaku dalam ati meh kitai. Nyadi maya sangin ke tama ke bilik lebuh ke dikangau ke orang makai nya tadi iya lalu betangkan bejalai enggau orang ke ngambi iya nya tadi deh tama ke bilik kin panjai ga bilik nya ke belakang kin kenu ko cherita tak ninga. Indu siku iya ke gali garing-garing ba bilik dia tak rauh-rauh madah kediri pedis tadi. Nya nyadi pia deka ati sangit. Apu kada anak tu asuh orang tu gama aku. Pia deka sangit. Nyadi sangin tadi meda indu nya tak rauh-rauh madah kediri pedis. Iya lalu bejaku enggau orang ke ngemai nya tadi. Puh kasih amat iya nya deh. Pia deh ko Sangin lapa iya baka nya. Nama utai ke medis iya tak balat enda tak rauh-rauh. Pia deh ko Sangin nanya sida nya tadi. Nama kita ditu nadai manang dasuh ngama nya. Pia deh ko Sangin nya. Sangin pen enda nemu sinu ke Sangin. Meda orang nya tak rauh-rauh. Iya nanya ke nadai manang ga. Nya. Eh. Pia deh ko orang nya bejako enggau iya. Makai dulu kitai sangin. Legi berandau ke utai nya. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau sangin. Kenu ko cherita. Nyadi. Sangin tu tadi kenu ko. Engka nya ga tanya ninga orang nya tak mai makai dulu legi baru berandau ke nya. Nyadi udah sida iya nuduk kediri ka makai ba bilik orang nya tadi kenu ko cherita sangin meh begulai enggau orang ke madah ke iya nya tadi tak duduk sekali meh sangin merening. Lauk ke denah ku orang nya amat chukup mayuh. Enda kala sangin meda lauk dibantai ku orang mayuh nya tubuh makai nadai mayuh tang meh lauk nyau bedija aja macham-macham salai. Salai babi, salai rusa, salai jelu, salai tegiling, salai pama semua bisi magang. Nya mai salai pama pelaba aku dibantai ku orang nya. Ngagai Sangin tadi. Kenu ko cherita nya, nyadi Sangin pan lalu makai. Nyadi udah Sangin badu makai kenu ko cherita nya baru orang ke ngambi Sangin nya tadi lalu madah ngagai Sangin utai ke nyadi. Eh Sangin. Nyadi ko manang kami ditu. Bansa utai. Balat amat nya. Nya nya nyau rauh-rauh peda deh. Mayuh manang udah dipadah kami. Semua manang udah dipadah kami magang-magang. Sida iya semina nemu iya nya bansa utai. Tang enda ulih nyabut laja nya pia deh ko. Orang nya tadi bejako enggau sangin nya. Nyadi kenu ko cherita ninga orang nya tak madah ke nya pasal utai dia meh sangin tu tadi berunding hah bekeni meh aku tu nyabut utai nya. Aku tu te enda kala meda tauka begama. Pia deh ko sangin bejako dalam ati iya. Nyadi, orang nya lalu bejaku baru ngagai Sangin. Lama amat endo tu udah sakit. Nyadi endo tu suba ukai bekenya gamal iya. Endang sigi bajik kebuah mulut kami menua tu. Dek meda diatu nyu kusut pendiau gamal nyu teberunsai. Baik iya ke sakit ngelama nya. Nyu sinu ngaku meda. Nya aku bendar begiga ke orang ke ulih ngama endo nya. Pia deh ko orang nya. Nyadi pemayuh manang kami ditu nadai siko sidi tauka ngasi. Pia deh ko iya. Nya aku tu nyau ngiga dek sangin minta tulung dek. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau sangin kenu ko cherita. Nyadi ninga jako orang nya munyi nya dia besangin nanya baru bah kati dini iya bulih penyakit nya suba deh. Nama lama nya udah sakit ni pengelama iya. Pia deh ko sangin nanya orang nya baru nya. Nyadi orang nya nyaut iya deh pelaba angka bisi ka setaun tu endo nya ke udah sakit baka nya. Nya mih pendiau nyu bangat balat enda berubah pia deh ko orang nya tadi ka bejaku enggau sangin nya. Nyadi kenu ko cherita sangin lalu murus mua ninga nya tak lama amat udah. Nyadi sangin laban ke endang dambe orang begama kia bayak ke nemu bayak ke enda pansal ke meh laban kebuah pia endang sigi adat kitai ke dasuh orang. Kenu ko cherita sangin lalu ngangkat kediri madah ngagai orang ke ngambi nya tadi iya ka meda pemedis indu nya. Kenu ko tak angkat mesangin ari endur iya ke duduk berandau enggau orang ke ngambi nya tadi dia mesangin tak nuduk kediri semak enggau indu nya tadi. Sangin lalu bejaku, Oh wai. Pia deh ko Sangin, aku tu ka meda pemedis dek dini ke pedis enda ni ke bisi ngemedis dek. Pia deh ko Sangin bejako enggau indu nya tadi kenu ko cherita. Nyadi udah Sangin ke nanya ke indu nya. Dini endur pedis, Sangin lalu beratika endur iya ke dipadah ke indu nya. Tak diperening Sangin, Sangin tak lalu tekenyit. Meda utai ke medih indu nya. Peda iya tak petik. Apu. Pia deh ko Sangin. Neh, iya kitai mensia. Laban Sangin tu mensia baka kitai tu deh. Terang enda iya nya petik depeda Sangin lekat ba indu nya. Apu. Pia deh ko Sangin. Mimit da ke atas mati iya tu. Pia deh ko Sangin bejako dalam ati iya deh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita laban petik nya nyu ka ngena rusuk muda iya da deh. Mimit da nya nasib enda ga indu nya angka nasib empai ka mati nya. Kenu ko nyadi Sangin lalu nyabut. Utai nya kenu ko. Sangin tu tadi empai nyabut, empai iya nyabut nya. Iya bejaku enggau bala sida ke bisi nunga iya dia laban maya sangin ke ka begama endang mayuh udah ke datai ke iya laban utai nya ke bangat nyau nganti ke mati indu nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya sangin ke nanya pan sebuti ke dinga nyawa iya nya ke madah diri pedih tadi. Nyadi beketu ku tunggal. Pia deh ku Sangin, aku ngama iya tu legi, kita enda tau ditu pansut keruai magang-magang. Pia deh ku Sangin, laban enti kita ditu utai tu enggai ke ngena kita, enggai ke enda alah chabut. Mayuh enda pemali tu. Pia ga ku Sangin bejaku enggau sida ai dia. Nyadi kenu ko cherita nai barang ku dek metu unggal amat menu nya gerai pia dek ko lelaki nya tadi nyaut sangin. Kenu ko cherita nya nyadi nama deh sida iya lalu pansut magang-magang. Kenu ko laban sangin ke ka merubat. Nyabut utai ke lekat ba rusuk semak rusuk muda indu nya. Nyadi sebedau sida iya pansut keruai kenu ku cherita Sangin lalu bisi pesan ngagai bala sida nya enggai ke sida iya ngembuan pengirau. Nyadi beketu ke tu unggal au enggai enda madah kita dulu. Enti sema kita bisi ninga nyawa iya tak inggar, tak nyarih, nyerauh kita anang irau laban nya meh maya aku nyabut utai ke medis iya tu. Nyadi iya anang sigi berasai pedih ke sepi iya. Kesatu utai tu chukup dalam. Kedua tu. Udah kelalu lama. Nya kebuah iya bisi ngasaika pedih lebuh maya aku nyabut nya legi. Pia deka Sangin bejaku enggau bala sida iya ke ngambi iya nya tadi. Au munggal barang kudik kami tu. Ni kudik aja amat menu nya gerai. Pia ga ko orang nya bejaku enggau Sangin. Kenu ko cherita. Nyadi pengudah sida nya pansut keruai magang-magang, dia meh Sangin lalu belabuh nyabut peti iya ke ngena rusuk semak rusuk muda indu nya tadi. Kenu ko nya, tak sabut Sangin meh peti nya tadi. Dinga tai jauh munyi indu nya ngetat pemedih nya. Kenu ko nya, iya meh udah nyerauh nyut kenyit sida ke deruai ne tadi ninga munyi iya ke sakit ne tak nyerauh tang asak amat. Nyo, dini enda tekenyit deh. Nyadi udah nya indu nya lalu ndai munyi agi. Sida iya irau amat ati sida iya ke deruai din tadi kenu ko laban udah nyerauh udah nya nadai bunyi takut ke nya mati enggai ke nya angka salah bisi salah pia deh ko. Nyadi leka kitai meh sida iya ke ngembuan pengirau iya ke deruai tadi. Diatu kitai nyu ngenang Sangin ke nyabut peti ke ka kena rusuk muda indu nya tadi. Laban peti nya ke patah dia. Terchabut sangin, udah nya ulih chabut sangin lalu berumban nyimpan peti nya dalam temilah iya. Kenu ko cherita, lalai ke sangin je jampat peti nya tadi nya. Nyadi udah nya disimpan iya dalam temilah kenu ko. Dadu ke iya manah-manah nya tadi laban peti ke patah nya tadi deh ba temilah iya. Udah nya tembu, udah kemas utai nya diintu iya, iya lalu ngangau ke sida iya ke bisi dasuh iya pansut ke ruai tadi. Nya. Nyadi udah nya sida iya lalu tama ke bilik. Kenu ko cherita meda indu nya ke sakit tadi. Tang mata enda lama. Udah sida tama ke bilik, dinga nyawa indu nya tak minta makai. Nya, nya, nyau kira nyamai meh nya tadi reti iya, nyau minta makai madah kediri lapar deh. Kenu ko, nyo nama deh ninga iya nya tak madah kediri lapar nyau ka makai. Enda jugau ga sida nya. Nyadi lalu diberi sida iya makai kenu ko cherita detunga nyu berandau nyu bejaku nyu manah jaku nyu nyarih agi nya. Nyadi dua iko melaki bini nya tadi meda orang nya indu nya ke udah anak seduai iya menya udah ka makai dia meh orang nya tak nyau gaga. Nya. Dalam sida ke gaga sangin lalu nanya, Sapa nama iya? Pia deko sangin nanya dua iko melaki bini nya tadi. Kenu ko cherita tang meh dua iko melaki bini nya bisi menua tiga kali sangin ke nanya tang meh orang nya lalu empai nyaut tudah sangin. Nyadi meda baka nya sangin enda badu nanya ke nama laban iya keran ka nemu sapa nama orang ke degama iya nya. Dia meh laki nya tadi lalu bejaku eeh sangin. Dik ga nyau hari tadi nanya ke nama iya nya. Pia deh ko orang nya madah ngagai Sangin. Nyadi beketo ga Sangin ngambi ke nyamai agi dik nemu dik ga nanya aku madah ke diri. Nyadi Sangin aku ke ngambi dik begama kitu. Nama aku tu Bujar Ngiung Keling Bansa Remaung. Bansa Remung. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Sangin. Nyadi indu siko nya bini aku Dayang Inya. Pia deh ko orang nya. Iya ke sakit nya tadi anak dara aku Endun Chempaka Lemai. Pia deh ko orang nya bejako enggau Sangin. Meda baka nya Sangin lalu nyaut au pia. Pia deh ko Sangin bejako enggau sida nya tadi. Nyadi nyu nampung jako iya nya tadi kenu ko cherita Bujang Rengayung nya tadi Keling Bansa Remaung kenu ko nampung jako iya baru ngagai Sangin. Nyadi beketo ke tu Sangin. Enti nitihka utai ke dijanji aku dulu suba ngagai semua orang ke dipadahka aku asuh aku ngama anak aku tu. Sapa sida iya tegeraika anak aku tu nya meh dasuh aku jadi enggau iya. Pia deh ko Bujang Rengayung nya tadi kenu ko cherita bejako enggau Sangin. Nyadi laban kitai tu ke enda sama bansa Sangin. Nyadi enggai nyadi ga aku ngasuh dek jadi enggau anak aku nya. Pia deh ko Bujang Rengayung. Nyadi kena aku malas pemanah dek iya ke ulih merubat anak aku nya, aku meri dek tajau benaga tu sigi enggau duku ilang aku tu. Baik dek ke upah dek. Pia dek ko Remaung nya tadi kenu ko cherita bejako enggau Sangin. Nyadi tak ukai nya aja. Deberi remaung nya tadi bujang remaung negung nya kenu ko iya pan bisi meri sangin pengaruh. Uhh tau dibagi iya meh kengka pengaruh ke endang selalu dikena iya ngayau endang bagi iya bela enggau sangin. Utai nya engka nyeka dibagi kini. Nyadi nama deh udah tembu iya magi. Pengaruh enggau utai ke patut diberi ngagai sangin upah nya kenu ko cherita dia mia lalu ka nganjung sangin pulai. Nyadi Bujang Rengayung nya tadi kenu ko cherita Rengiung Rengiung Bujang Rengiung nya tadi lalu bejako enggau sangin. Bah, mupuk meh tua diatu sangin. Aku nganyung dek pulai enggai ke bala dek nganti dek kelalu lama de menua kita din. Pia dek ko Bujar ngiung kenu ko cherita bejako enggau sangin tadi. Sangin lalu angkat. Seduai iya bela mupuk. Ya. Nyadi tak enda lama sepi sangin udah iya ke bejalai tak bekilat mimit asai iya. Sepi sang peda sangin tak udah datai ba kaki tangga rumah sida iya empu. Tak enda berasai. Nyadi orang nya tadi nganyung iya datai dia. Tang sebedau orang nya mulai kediri kenu ku cherita, dia meh orang nya lalu magi kengka salai ke bisi, salai babi, salai rusa, macham salai jelu iya ke diberi iya ngagai sangin nya tadi. Nyaa nama deh gaga meh sangin ke pulai nyumpit tadi meda tang nadai jelu. Tang jelu nyu udah diambi orang nya magang da pelaba ke. Nya meh untung amat salai pelanduk bisi nya dia enggau salai ke bukai meh nya. Kenu ku cherita debai sangin nya pulai tadi. Diberi sida iya sekayu rumah deh begumpul beri ngagai asuh bai Bujar Ngayung nya tadi Bujar Ngiung. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu ngenang Sangin ke nya udah datai ba kaki tangga sida dia mayuh enda utai debai. Au, diatu kitai nyau ngenang bala sida apai Sangin iya ke derumah. Kenu ko cherita ukai apai Sangin a sida apai Kilat. Sida apai Kilat iya ke derumah din. Datai Sangin nya tadi meda Sangin tak mayuh utai debai. Tang bai sangin niki ke rumah. Nya meh kenu ko. Sida serumah nya meda utai ke ulih sangin endang chukup bisi magang-magang. Iya ga nyau udah disalai. Nyadi sida serumah nya lalu dasuh sangin ngambi kediri laban utai nya chukup mayuh. Nadai utai dibagi-bagi tang ngambi kediri. Ni peneka kita? Pia deko. Sangin bejako enggau sida dia. Nyadi kitai nyu ngenang apai Kilat. Anak iya ke nama Kilat tuai agi ari Sangin nya kenu ko. Tang anak iya nya buruk enggai kereja. Nya nya meh penimpang sida apai Kilat tu bisi anak bujang buruk. Nyadi tusah enda sida iya Ka makai utai ke kelauk laban kaki apai kilat nya tadi agi pedis ditebak kerimpak tajau. Nyo nama deh sida apai kilat meh merening pia aja neritik meriu telan riu merening ngagai ruai sida sangin. Laban jaku nya udah kelalu nyadi udah mura bukai ngambi magang-magang utai ke deka sida iya laban utai nya mayuh. Sangin lalu merening ngagai Apai Kilat. Peda Apai Silat tak nuyang ke mua enda entu merening endar. Tak enchuri perening iya malik kia. Meda bekenya Sangin lalu ngangau ke Apai Kilat. Uhh aya! Apai Kilat. Eh kitu deh ambi nama enda ngambi eh. Mayuh utai tu deh ngambi kediri ditu. Bela tau nempa magang nya kitai serumah tu ukai orang bukai deh. Pia deh ko Sangin. Nyadi enti kitai nemu sida tu mura ke enggai meda apai enggau indai Sangin suba deh maya ke agi merinsa. Endang sigi apai kilat iya ke jai jaku ngasuh iya ngambuh duko nukar duko lebuh maya ngayau suba endang tu ngasuh suai nukar duko. Tang sekali tu sida iya meda apai Sangin tu kenu ku cherita endang sigi siku orang dipebasa ke dia ketegal ketegal kering ngayau bulih suba ngalahka munsuh. Nyadi diatu anak iya tu nyau dipeda sida kering tegal lalu pia mega maya ke nyumpit utai nyu udah disalai magang utai ke ulih iya dia chukup mayuh. Nyadi nyu malu. Apai Kilat laban ngasaika anak iya empu buruk enda kala bulih utai ke nya. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu ngenang Apai Kilat iya ke nyau ka meh ngambi utai ke dipadah ke Sangin laban dikangau Sangin. Tadi enggai malu. Diatu kitai nyau ngenang. Apai Dimah. Ingat kita Apai Dimah nya? Ha. Apai Dimah tu tuai rumah sida dia. Kenu ko cherita, Apai Dimah tu alit ati meda pengawa. Iya ke digaga sangin nya deh. Dini enda alit ati deh. Sangin nya nadai kala baka nya deh. Sekali tu iya nyau mujur enda ngiga lalu bebai salai ukai tak baka orang bukai ngiga bisi bulih pia orang bukai tang enda baka utai ke ulih sangin tu kenu ko cherita. Nyadi apai Dimah tu kenu ko bekenang ke. Penguntung suai. Apu indai dum. Pia deh ko apai Dimah bejako enggau bini iya. Untung amat suai bulih anak ke ngemanah nya rajin gawa bagas kereja sereta enda lembau adat pendiau chukup manah. Pia deh ko. Apai Dimah, Au, enti sema tak nya ke menantu tua. Enda lebu tua. Pia deh ko Apai Dimah bejako enggau bini iya. Kenu ko cherita nya, nyau udah bisi runding ka bemenantu ke Sangin nya. Nyadi leka kitai Apai Dimah ke bekenang nya ke Sangin nya enggau bini iya. Diatu kitai nyu ngenang. Suai ka, suai enggau bini iya ipah. Nyadi utai ke dirunding suai enggau bini iya lain, utai ke dirunding apai Dimah enggau bini iya lain. Nyadi runding apai Dimah enggau enggau bini iya ka bemenantu ke sangin. Nyadi runding Suai tu lain ka. Iya lalu bejaku enggau bini iya, Ipah. Ipah. Aku tu bisi endal utai ka dek jaku ka dek runding enggau dik. Pia dek ko Suai tadi. Nya nama nya deh Apai Dum. Pia dek ko. Bini iya Ipah. Ninga suai tak nanya tak madah bisi utai ka kerunding. Hah. Padi kitai empai ga mansau dumai din. Nyadi ngetau bedau ga. Semua utai bukai udah bisi magang kitai ditu. Nyadi aku tu berunding ka mindah kati ngasuh deh. Pia deh ko. Suai bejaku enggau bini iya tadi. Ndai Suai, nama kebuah aku tu enda ngasuh? Nya nang sigi pengawa kita ke anak lelaki. Agi gede tu udah dikumbai orang raja berani. Minah meh nadai aku ensayau ke deh. Pia deh ko Ipah nyaut laki iya nya tadi. Nyadi pia aku tu ka berunding enggau Apai Dimah ka ngemai iya mindah pia deh ko Suai tadi. Ndai manah meh nya dek ka berunding ka ngemai iya lapa deh. Ni ko seduai meh mutal ke nya kami kindu tu dini nemu. Tap neka kita. Pia deh ko Ipah bejaku enggau laki iya Suai. Kenu ko cherita nya nyadi Suai tu tadi ninga bini iya tak ngasuh iya ka mindah berunding enggau Apai Dimah, iya pan lalu madah kediri ka bejalai ngagai ruai Apai Dimah ka berunding enggau Apai Dimah ka ngemai siko nya mindah. Kenu ko cherita, nyadi jam kitai ngasuh aku umbas pegila sida iya mindah. Pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita uhh Manang Sangin ba tusun ke-10. Ditu kitai ngeleka ka ingat kita au. Da deh amat nyung nyadi turun tu ari suai nyau ngagai Sangin cherita tu. Nyadi aku arap kita teperindang ninga cherita ke dikenatai ka aku. Nyadi arap ke kita mujur mega dalam semua pengawa lalu diberekat enggau pengerai enggau penatai pemisi kena putus. Nya sampi ku ngagai kita iya ke meruan duduk deruai dia. Nya aja. Terima kasih peninga.